Varena ithumli lumashanmiranu, kala somiranu, kala awui mai ithumwui tungli hormiranu. Chithāda nawui apong okathuili theikhuipaira, nawui huikhame pangshap miyur saikorawui alungli theikhuipaira. O Varivara, mibingna nali masotmiranu, mi saikorana nali masotmiranu. Hi kharinga tuina. Latluishitta Khristawui mingli rāzangkahaiya shitkasanga miphun ithum saikorali ringkaphā salām midalei. Yarui saikorana honchingchingda khalei atam zimiksho pung chi arui atam lāka. Varena kharok khamathā mikahai talent lemmet chieina Vareli masot khami, Vareli masot kachikat atamli shurkhuira da rāzangkahai ithum saikorali mahaimiranu, sokhamiya atam ngasāranu kaji hi hāngngaidalei. Nawui ngalā mathāmeikap kaji, mayar mathāmeikap kaji, kharok mathāmeikap kaji hi yarui saikorana theida, Varivaranala, mikumonala ningyāng khaunga, ringphāmeikap kaji, khayākāmeikap kaji zimiksho ngasāra kaji hi yarui saikorawui kachihān shitkasangna. Arui ngashun program mathang mathang maron maron zatpai khavai program chi kashiwui eina chitheimidalei. Saikorali good afternoon. Ningshire. Arui ngashun zatlāki kaji rāna, kashinakha chitheimika. NCGT Trainer Gathering, Day 4. Ngashunwui rāna, moderator Livingstone, inina nganingmidalei. Haokaphok masot laali, KL number 339, 339. Haokaphok seihā sāmi. Haokaphok seihā sāmi hi chairperson BWS Chingjaroi Baptist Church na sāmira. Chiwui thili introduction and presentation atam leira, khare sāda NCGT, kakhaneli church. Chiwui thili greetings hi Reverend Nang Nang, Executive Secretary, DNBA, Somra Association. Chili Ratho Horam, Coordinator, DNBA na interpret sāmira. Chiwui thili ithumwui competition hi khuikāra, khare sāda group song, kakhaneli talent display. Chiwui thili result declaration hi judges bingwui eina nganāra. Chiwui thili kakup masot laana 365. Kakup seihā sāmi hi Ngachānso Kashung, Pastor, Chalo Baptist Church na sāmira. Hi arui ngashun zatvāki kaji rānayana. Program haophok khavai yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda khokharum laali 339 hi sāngarumsa. sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya, kharing kathara kasā Akhava Varivara, 2023 kum hili, Tusom CV Baptist Church li, NCGT luiramli leida khaleiya nawui rao saikora rākaziplaga, Varivara nali masotmi khangarum, nawui tui nganā khangarum, nali seihā sā khangarum atam samphang ngasakhaoda Varivara, nali ningshilāk haira kaji hi, morei khamoreina nali masotla ningshila mida leiya. Kala chimang maningla, Proho gathering hiwui haokaphok eina haophoklaga, arui ngashung rāchaoda nana chingri thankhami vangla Varivara nali ningshi. Arui ngashun atam pung hilila, ithumna hall hili Proho shirting eina, Varivara nawui tuila eina nganā ngarumkhavai, kala ngahānkida leida leiya Varivara hilila, nana somida, ngahānkida khaleiya nawui rao saikoralila, pingpanglāk eina khangachee katharing maleilākla, nawui tui chi shākhi sāshapkhavai Varivara ka competition li kala participate saikorali, Varivarana somilu, nana ngachonmilu da chivangla seihā sāya, kala nganākida khalei ithum saikoralila, ngarai kachā sokhami chithāshungmilu da, mahaophok ranglaga, saikora hi napāmeli horsangda lei, nana sāpaimilu, Jishuwui mingli. Amen. Haokaphok seihā sāmivali ningshilāk haira. Ara introduction kala presentation atam hi kharei sāda NCGT li mida lei, kakhaneli church na hithāda mathang mathang atam khuimilu. Ringphālāk kahaiya zimiksho, Varivarana sāmi kahaiya zimiksho, Prohowui zimiksho hili, apam hili shitkasang hiyākhana rākazipda Varivarali masot khami atam, Varivarana ithum saikorali khami kayākha ringkaphā khala, saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu, khayāla masotla saikora Varivarawui ngasāranu. Arui atam hili NCGT wui khararnao kachungkhala mawān sāthuihaira. Leida khaleiya NCGT wui khararnao kachungkha rāngarumda leiya, ringphālāka. Aja khararnaobing athumna zatung zatvāda ot masārarsai chilala, aja ithumli hithāda khanuithotbingli rākatom khami kachungkha ningshiya. Varivarana NCGT wui khararnaobingli somiranu, okpaimeiranu kaji hila hāngda leiya. Kala aja ithumwui greetings mikida khaleiya Tangkhul Naga Baptist Churches Association Somrawui Executive Secretary la ithumli rāngarumhaira. Achonthangva ashi association la Annual Assembly leihaowa da aja hi marāngarumrasānika da ningli chungmachi mamānlaga, Varivarali seihā sāmamānda Varivarana khamong shomida, chiakha kasak masākapai ot leisālala saikora nothailaga aja apam hili rāda ishi NCGT li Varivarawui otram ngathā khangarum eina ngasoda awui greetings wui vang sharuk rākhui khami chiwui vang kachungkha ishi TNBA Somrawui Executive Secretary lila ningshiya. Ishi Somra Executive, Somra TNBA, TNBA Somrawui Executive Secretary Reverend Nai Nai chi, a hi Hingkutwui einana. Hingkut hi Somrawui eina kateokha vālaga Homlingshong tāhaowa. Ma, da ila matheilala thāda hāngakha makatheibingva kachangkhatna da shitsangda leira. Kha chithāmarao jidala Thamanti eina tangdava i tākahaina. Somra eina Thamantiwui ngachaili Hingkut kaji khuva maleithula. Chieina chivak marao jidala. Chi ashama ishi Ojā Rathaona mathālāk eina hāngmiholo. Ma ringphālāk haira, ningshilāk haira, Reverend Nai Naili aja ishiwui kazip hili kasā kayākha leisālala, nana ringphālāk eina Varivarāwui mai yanglaga rāngarumkhami chiwui vang, nali kachungkha ningshiya. Ishi NCGT na khikha maningsālala, nali leikashi Somrā nao saikorali leikashiwui otsak sāda, otnao kateokha mingaida lei. Na apam hivak akhashida kharā nganinglaga, yarui saikorali nawui otsak chi kha chitheimihaolu cho. Ningshihaira ojāli. Kakhane sāda, Ojā Ratho, Ojā Ratho hiva ishi Tusom area wui mibingva makathei maleimana, katongana ali theiya. Ishi Ojā Ratho hi thāda multi-purpose lāka. Ot saikorali thāda kazata mi akhana, ishi NCGT lila, ishi TNBC lila, ishi TBCA lila, Somrāwui association lila, ot katongali involve sālaga, active sālāk eina saikorali ngachon khamiya mi akhana. Ithumwui vang Ojā Ratho hi kannalāk kahaiya mi akhana. Ishi NCGT wui mission project akha Thamantili leida leiya, atam kachida ishi NCGT na ali chihamlaga ithum ot sāngarumchingra. Aja ishiwui Executive Secretary lila ana thanrāmiya, Executive Secretary wui kashok kazang saikora ini phone sāngaroklaga thāda kharāna. Aja ishi Executive Secretary li ojāna thanrāda leiya, chieina ojālila ningshiya. Ojāla akhashida apam hiva kha kāmilu, ishi NCGT na leikashiwui otsak kateokha nalila chitheingaida leiya. Ningshihaira. We have also with us Captain Ravi Chetri, Commander of this Assam Rifle Post. Thank you for being your presence in our midst. We're delighted to have you, and we welcome you in our midst. The NCGT have a little things for you, little gift of our love. So would you please kindly come up here and receive the Okay. Ishiwui NCGT program hi ngasoda ithum local church Tusom CV nala ishi Somrāwui eina shokda khalei TNB wui Executive Secretary Reverend Naina eina Ojā Ratho, nanilila ishi local church na welcome sāda lei. Hunakha hi vak kha kāmilu, ithumwui leikashi chak sāda, nanili otnao kateokha langke, akhashida kha kāmilu cho. Ot kateonaona. Hi mathālāk eina singmilu, ara okathuili hi masingakha mazatpaithura. Ningshihaira introduction kala presentation atam chiwui vang. Ara greetings hi ithumna Reverend Nai Nai wui eina khanganā samphangra, chieina atam shokkhuimilu. Reverend Nainai, TNB Executive Secretary, athang Ojā David na hāngngaireo, hingkut hi kali khala kaji katheiva matheimana, thālala ana phaptālaga eina hāngmi kahaina. Homeland tākhavai hingkut kanzan haiakha, achālakha British wui central camp phaolāk kahaiya apam sāya. Kha aram hi akhova shiphalunga. Kakun chi sunjan ke dio. Kriya sāda, Varewui mingli so chiket lei. Ale, Tangkhul ravena, Tangkhul tochili kita jao. Ila Tangkhul shaokida, Tangkhul tiva kashāva shāya. Hule tithe khang the jira vengana. Mathāda ina mamatui katheiwui vang. Nitana lhangva ngora vengana. Nganuilaga vaina azingli jiakha tamuli pamsāya chiwui vang. Tora, tlokle niro ra chara vio. Chiwui vang eina iwui tui hi khalat khami chaka sāra da khone. Hali havi phaina, mating ta runga ta ngora vengana pri hi kasā yera ra vito. Ishila aji akhama, aya eravar ne, shi Kumbeiwui council kakazip meeting leisai thālala, makashok masāpaimara da kharānai. Ale pachuna chara pachuwe na, aye, yujida tiku vi chira bapa, le chira ra sera vio. Aja khikha maningsālala, ithum khikha maningsālala, NCGT na sālāk eina ithumli khuimida, rāzangmilu creatine wui program li sangkhami vang kharāne. Tusu hlaine hati pachara tho sinye aja hafuni na ana vara shao. Aja ini hi aya achon tangwai na kongkai longli ithumwui Kumbeiwui kakazip chili vāsangki kachinai. Ale ati hecha sina ha vungyo, ale pari aro to che sigo, tona ha vayo, ale pari garo jo tangmana, tona vayo. Arui service hi kupkahai thili shāvai ka direct kongkai longli vāzangkhavai sārai. Ngura bu hina, Kama lepa na ngole, India lepa na ngole, Koba pha na ngo druli, Tangkhul to Tangkhul so ra ganguyo. Ina hāngkhangai pana, Burma li leisālala, India li leisālala, Tangkhul chi Tangkhul ne. Tubra, mo chi hi, ni ya chang kita sa balung yo. Chiwui vang eina ithum hi, khokha sāphalungra. Tusu leni, hina lokhana rekhana, lokhana rekhana, ravi shonali, tlo chang kita hi, tangura rinata, alivi, jili vakenyo, jili hi sedio. Thāda sāda ithum neighboring NCGT hi khokha sāphalungra. Kala chima machila ithumli NCGT li kazang kathāne, ithumla khongnaine, ithum hi otsiromse. Ale na churches kujaki rangu raro chili ha thijo, Christian church tara lang chili, pa rangu rabu jo chili kaphrayo. Church kayākha aja kazip khala kaji ila matheimanei, thāla church tharālāngda kazip pai sālapai da phaninge. Ale hinili Shanarabu church sumra, pondre ngachang, pondruli, yuja raguli panyo. Ajawui neighboring NCGT kakazip akha khalei thāda, ithum chivakli, Myanmar vakli leida khaleiya neighboring bing, khonaibing, Somra, Phuntreng, Ngachang, ithumla ngarumsi ja phāra da phaning. Tusulheni, ali hi shilo, khamā lepana, pari parali, tana thizatu, vijira vingana, kasik rehenili, namenili, richaye, zangsing niro rabuli, jira kari karang finguyo. Ishi Myanmar ngalei hi achālakha mathāmana, rok khamarat kaji, border kachivali leishonda lei, alangshongla leida lei, chieina kasik kapai hi ithumli leishimida, yangngarokse, ngachonngarokse dala hāngngaiye. Ali hi miche thākida shādarule. Ithum hi miyur akha nei jisālala. Kukwemu mutunyi chin kapharā rabo, ro chida rabo. Denomination mangarā kachaila ngavaiye. Ali kukwemu pada, rota shāduli, kaikana. Ithum kaikana, ro chida rabo. Ithum hi Vareshi sāra jisālala, ithum dharma makhangarā chaila ngavaiye. Tubra, chara buka, chamu bu khini hi, tasada tungte Jesu rabu hili, chara kathi ninguyo. Chithāla dharma hi, ngatei ngarok sālala, akha ngasākhavai kaji hi hotnāsai. Mutunyi do kwepyamu ro chira bu vishunale. Ithum hi kathei khavā ngarā kachā maleisālala. Ro chi shādurle sitna lo nyi ja vishuna ko, Jishuna ngarā bu chi jine, lo chang kita sārabo, ro kita sārabo hi, ngu Yesu rabu nili chira ran sānyinguyo. Apam ngatei ngarok sālala, wuklungva, akha ngasāsai, Christian na kahāng thāda legacy china akha ngasāsai. Chi vishuna tasada silo nyinyu chin rabu to. Chiwui vang eina ithum hi akha ngasāda khokha sāsa kajiwui maramna. To hi, to lumo aphaisi, nengai, sibuai nili, atika, papang, lo changida sā jama tlai su ra jira. Ithum hi, Vareshi mang majila business wui shangranu, kala ithum politics yurwui shangranu, dharma ring shangranu, khokha kasā hi tarākha sāi. Ale, lo changkita, ta sā chida diko. Ithumwui khokha masāka. Tepa sārina, ni jamara job jong shimu mishibu. Ithumwui ot kayākha sāsālala, ringkaphā vātsonne. Tepa nili, non ni yera to. Tepa nili khong ye. Ot kasāla, ot mangā mavāmarai. Khong ma, sepya siya, niya kachura buta hi, vung thiyu. Lastly, ithum hi kakai kakak shokkapaila leisāra. Tubra, nave pachu hili, kona kuja kitura rabuli hathi jo. Thāda sāda aja NCGT hila, khangarum hi kum kayākha kāra khala chila matheimanei. Ale Jishuna ngura buku, chili khaima do, aphaisi kyan rabu pachu. Christian na kānpapa, ithum kakazip hi khamara kashunglāk kahaiya. Tadana piu do aphaisi. Mission group ngasāranu. Tu hi, Jishuna ngura bu ji hi thagyo. Hi Jishu Christian na tarākha sālāk kahaiya, ningchānglāk kahaiya, society akhane. Chi vishuna, kakhong sākha ngura bu hina. Thāda sāda ina khanao sāda hāngngaipana. Bible na changra rinali Judi, Yuda Iscariot. Bible khayang tharanli Juda Iscariot wui. Peter diko lupong sikhwa. A hi ngaso theilāka, laga wuklungva matharmanei. Jishu ja sana mango pe hi yuprui chibla, jan chirapu ni ja hi, turapu alina mo ji hi thiloyo. Khristali ngasolaga Khristali wuklung makathar, wuklungli Khristali makhaning kasā akha ngavaisai. Tachoro ni kani ngoda diko hi, alive ko netali hi, risangra ja. Ithumwui society wui alungli chikathā malingsangngaimana. တဆယ့်ခုနစ် ဘုန်းပေါင်း ဆောင်ရွက်မှုမှာ အားနည်းမယ်။ Ithum khokha kasā hili china sākazi leisāra. Ale Nehemi karibu patli atitabu thangtholo 16 wui eina 14 li ko. Bible li Nehemi chapter 4, 1 to 20, 1 to 22 li kapi kasangda. Jerusalem wui kinu hi, Jerusalem kinu hi. Samang rabu yasya mashi ong, samang zato. Shimān ngasak haira. Myolin siya mashi, changra wali. Kachihānda maleiluimana. Khristali timi shuri ja beli 19. Thāsālala Khristali ngarumda. Sabana kulaku. Ku sabana kulaku re. Khutlai kasingda zangai. Ali ku sabana myoyo ku tisore. Kinu hi sakliu. Pangla khavāli kinu semkā khavai singkāya. Tuso lhene ali hi changkitava sava lapang. Chithākhamei eina ithum hi khokha sāda semkāsa. Ku khangvana. Pang yuiva. Mitasu chini ripung lapang, miche lapang, jesa shadaruli. Ichicha family, yurwui vang otram ngatha sālala. Ku sabana. Chavakli. Shu lapang, jesa rari nida. Khrista vang otram mangathaka. Ji kaleni kaleni hi, vākyan sorabu hili namai lapang, chara ran sangyunguyo. Lakhavāli Khrista vang otram ngathaka, Khristawui wungram hi roisangmeira da hāngngaiya. Tobra hina rangorabu namai hi. Chiwui vang eina nali kazipda khaleiya, chinaongarā. Kaleni kaleni ji sako pava lapangli chara kathe ninguyo. Thāmeida ot sārum khavai thāda ina hāngkhangaina. Ale hati bishuna lena, leng kazak di rabu hi thiloyo. Aruiwui atamli competition lei kaji theiya. Alina he kaphā rabo, chang rabo, he tanguyo, Jishuna. Ithumna shitkasang kachihān, Khristali shitkasang kachihān ngavaiya. Kaphā rabu hi Jishura da diko zado. Shitkasang hi Khristana jiakha kaphāra. Chang rabuli Jishu Khrista rabo khinyura diko zado. Kachihānli hila Khristana. Ale lengna shun chān tike rabu ko zang ali shunna ali chān tike patayo. Laa eina Varivarali so kachigat hi kazingramlila so chigat shonra. Tobra Jishu alina kaphā rabu Jishu ali kharā rangoda diko, alina chang rabu Jishu ali kharā rangoda diko, kaphā rabuli zānyo, alina changli zānyo, ali lengku hi zang ali zaja chān tike pata so rabunali chara ran sangyunguyo hana ran sangyung ngada kanyam varayo. Kachihān kala shitkasang hi Khrista rāna hon ngachang sālala, laa sik hi kazingramlila so chigat shonra, katongali Varena somichinranu da ina khanao sāda hāngngaiya, ningshilāk haira. Ningshina haira. TNBA Somra Association wui Executive Secretary Reverend Nine Nine li kachungkha ningshihaira kala Ojā Ratho Horam Coordinator TNBA lila kachungkha ningshiya, hithāda leikashi kakatom tui kachungkha apong kachungkha eina ithumli tamkhami, katomkhami vang ningshihaira kaji hi latluida hāngkhangaina. Rārāda khalei atamli ithum nganaimei kala ringphāmei kharda otsak lumrakra kaji hi shitkasang leichaowa. Ara ithumwui competition hi haophok khavai sāhaora, chieina rimeithuida group song competition leira. Group song competition wui judges bingwui aming pātāmida lei, kharei sāda Wezo Solo Weza, Choir Director NCGT, kakhaneli Rairengam Tamang, Choir Director NTNBA, kakathumali Huimiso Vashum, Assistant Choir Director NCGT. Ashi kathumna judge sāmikida leidalei, chieina arui atam hi judge bingli misangdalei, atam khuimilu. Okay, arui laa ngahānki kajili, ishi judge wui shong eina kateo hāngsang khangai kha leidalei. Ishi Khukrum laa, KL number 365. Chili kazang laa ngahāngra, chiwui laa kazang key chi awui nature F na. F eina sāra. Chili kachikathā churches na makākhara bass mavā, nemnaida mazangkhara leisākha, khangachei leilala, oh, sorry, leilala, maleilala, ishiwui judges bingli nashi kasāki kaji atam chili, ishi judges li nashiwui key chi rāhāngsangmilu chi hāngsangna. Secondly, fermata, ishiwui Khukrum laa chili fermata zangdalei. Fermata chili nashiwui conducting, nashiwui conductor sāki pa chi, nashiwui director wui, awui conduct kasā chieina zatpapamra. Ana akha milala, or khani milala, chiwui, awui conduct chi chieina vaimara. Kakathuma sāda chorus li ishiwui lyrics chi, akatang chi ritardando chi, rākakapi dala zangdalei. Kaikha Khukrum laali, rākakapi chi, rākakapi tui, and one is rākakapi chi. Chi khani zangdalei, chi khanini mayāsera. Khukrum laa khareli information masāthukida Khukrum laa kasingla singpaira. Chila mayāse, mayāse chi kaina. Like, akha, khanaowa sāda conducting. Conduct choir hi thanglaga sāpaira. Mathālāk eina conduct sāmilu. Khipākha makhui masāngaranu, choir chishat kala or 10 kala, katonga first khuiseranu. Conduct mathālāk eina sāmilu, conduct kasāwui mark chi maleimara. Chi ishi next trainer liva mark misa da phaningngarok kaina chi. Okay, thank you, thank you. Ningshire. Ojā Pakmina kahāng thāla, aja ishiwui meeting li Tangkhul tui hi akha tāser kahaina wo ithum zangzangda. Kha Ojā Wezo Solo Wezava, Jesamiwui eina sāsālala Tangkhul tui shenglāk eina mathālāk eina participant bingli phaptālāk eina hāngmira, participant bingna phaptā kazakzak haira kaji shitkasang leichaowa. Chieina ara ithumwui competition hi haophok khavai sāhaora, serial number wise va kachichā shina theihaira da shitsanga. Chieina participate sākida khalei party churches katongali all the best hi hāngchiphunngaidalei. Ara serial number 1 li atam midalei. Serial number 1 li ningshilāk haira, arui atam hi serial number 2 na kakhuimihaoranu. Yaruili hithāda pohaoke. Judges bingna khanganāli athumna judge sāphāmeikhavai, ithum laa sāda khalei atamliva akhon mashokmikhavai sāsei. Judges bingli mathālāk eina, shenglāk eina nganākhuishapkhavai, ithum khipānakha laa sāda khalei alungliva akhon chi disturb masāmikhavai sāsei kaji chi saklāk eina porāda lei, ningshilāk haira. Aruiva Serial number 3 na shokmihaoranu, serial number 3 li atam mimidalei. Serial number 3 li ningshilāk haira. Ara mathang serial number 4 na atam khuimira. Da serial number 6 na atam khuimiranu. Yaruina ningkharak masāmilu. Arui sound system hi katongali sangkhamiva maningmanei. Hi mic sangda khalei hi ithumwui live streaming eina nganāda khaleibing chi akhon chi shengmeida nganāngai chieina sangkhaminei. Ithumva hi eina speaker eina mashāmara. Hi athum microphone hi YouTube khikhala live streaming chiwui vang mangmanei. mimangda, ngayāshong awungawui dolamli lumlaolakha, kashira kahai khangachee phakhonli pāngra chithei. Varivarāwui apāngna phakhonli rāda kapi chi, ngalāng kachiwui kakhalat matheishingkhui thumana, phakhonli rākapi kahai tui. Narkahai kaping Daniel dolamli nganinglakha, awungawui khalam mukta mangatumla hāngphatmi, kapi kahai phāshokta tharlāk eina hāngmiya, awunga ngalei kuphaira, arui ngayā kuphaira. Varivarāwui apāngna phakhonli rāda kapi chi, ngalāng kachiwui kakhalat matheishingkhui thumana, phakhonli rākapi kahai tui. Ithumwui kasā khavā thangthangwui kapida lei, morei kaphungbing Jishuli shitsangda ning ngateilu, moreiwui sāman khami atam rārapaishina, mi kachivawui kasāsā phakhonli kapimira. Varivarāwui apāngna phakhonli rāda kapi chi, ngalāng kachiwui kakhalat matheishingkhui thumana, phakhonli rākapi kahai tui. Serial number 6 li ningshilāk haira, ara serial number 7 na atam khuimiluiranu. Belshazzarwui zakhangli awunganao thingthingli, katharawui tengkot eina makathar zāmimangda, ngayāshong awungawui dolamli lumlaolakha, kasira kahai khangachee phakhonli pāngra chithei. Varivarāwui apāngna phakhonli rāda kapi chi, ngalāng kachiwui Awungana phakholi rākapi kahai tui. Narkahai kapingdana tolamli nganinglaga, awungawui khalang hukta mangathumla angpatmi, kapi kahai pāshokta tharlāk eina hāngmiya, awunga ngalei kuphaira, arui ngayā kuphaira. Varivarawui apāngna phakholi rākakapi chi. Ngalāngda chiwui kakhalat matheishingkhui thumana phakholi rākapi kahai tui. Ithumwui kasā khavā thangthangwui kapida lei, morei kaphungbing Jishuli shitsangda ning ngateilu. Moreiwui sāman khami atam rārotpaishina, mi kachivawui kasāsā phakholi kapimira. Varivarawui apāngna phakholi rākakapi chi. Ngalāngda chiwui kakhalat matheishingkhui thumana phakholi rākapi kahai tui. Mashunghaira hithāda competition li present sākhamibingwui vang pāngka kapheva mamalaingaroksa. Serial number 7 li ningshi kachangkhat haira, ara atam hi serial number 8 li miluida lei. Belshazzarwui zakhangli awunganao thingthingli, katharawui tengkot eina makathar zami mangda, ngayāshong awungawui tolamli lumlaolaga, kashira kahai khangachee phakholi pāngra chithei. Varivarawui apāngna phakholi rākakapi chi. Ngalāngda chiwui kakhalat matheishingkhui thumana phakholi rākapi kahai tui. Narkahai ka phāshokta tharlāk eina hāngmiya. Awungana ngalei kuphaira, aruina ya kuphaira. Varivarāwui apāngna pākholi rākakapi chi, ngalāngda chiwui kakhalat matheishingkhui thumana pākholi rākapi kahai tui, ithumwui kasā khavā thangthangwui kapida lei. Morei kaphungbing Jishuli shitsangda ning ngateilu. Moreiwui sāman khami atam rārapaishina. Mi kachivawui kasā sā pākholi kapimira. Varivarāwui apāngna pākholi rākakapi chi, ngalāngda chiwui kakhalat matheishingkhui thumana pākholi rākapi kahai tui. Serial number 8 li ningshilāk haira, arui hi serial number 9 li atam miluishitda lei. Belshazzarwui zakhangli awungana tingtingli, katharawui tengkon eina makathar zangmimangda, ngayāshong awunawui dolanli lungnaolāka, kasuira kahai khangachee pākholi pāngra chithei. Varivarāwui apāngna pākholi rākakapi chi, ngalāngda chiwui kakhalat matheishingkhui thumana pākholi rākapi kahai tui. Narkahai kapin Daniel dolanli nganilāka, awunawui khalan hupta mangatumna hāngphapmi, kapi kahai phāshokta tharlāk eina hāngmiya, awunga ngalei kuphaira, aruina mayākuphaira. Varivarawui apāngna phākholi rāka kapichi, ngalāngda chiwui kakhalat matheishingkhui thumana phākholi rākapi kahai tui. Ithumwui kasā khavā thangthangwui kapida lei, morei kapumbing Jishuli shitsangda ning ngatheilu. Moreiwui sāman khami atam rārapaishina, mi kachivawui kasāsā phākholi kapimira. Varivarawui apāngna phākholi rāka kapichi, ngalāngda chiwui kakhalat matheishingkhui thumana phākholi rākapi kahai tui. Serial number 9 li ningshi kachangkhat haira. Ara khanaowa sāda serial number 10 li atam miluida lei. Belshazzarwui zatkhangli awunga nao thingthingli, katharawui tengkot eina makathar zāmimangda, ngayāshong awungawui dolanli lumlaolakha, kashuira kahai khangachee phākholi pamra jithei. Varivarawui apāngna kakapichi phākholi rāka, kapichi, kakapichi. Ngalāngda chiwui kala, matheishingkhui ithumna phākholi rākapi kahai tui, rākakapi tui. Narkahai kaping Daniel tolangli nganinglaga, awungawui khalang hupta mangatumla hāngphatmi, kapi kahai pāshokta tharlāk eina hāngmiya, awunga ngalei kuphaira, arui ngayā kuphaira. Varivarawui apāngna kakapi chi phākholi rākakapi chi, rākakapi chi. Ngalāngda chiwui kakhalat, matheishingkhui ithumna phākholi rākapi kahai tui, rākakapi tui. Ithumwui kasā khavā thangthangwui kapida lei, morei kaphungbing Jishuli shitsangda ning ngateilu. Moreiwui sāman khami atam rārāpaishina, mi kachivawui kasāsā phākholi kapimira. Varivarawui apāngna kakapi chi phākholi rākakapi chi, rākakapi chi. Ngalāngda chiwui kakhalat, matheishingkhui ithumna phākholi rākapi kahai tui, rākakapi tui. Ningshilāk haira serial number 10 li. Ara laa group song competition hi hina khanaowa sāhaira, chieina groups katonga participant sākahai katongawui vang yarui katongana pāng akhashi panglāk eina kaphemisa. Ningshihaira. Hello. Arui judges bingna athumwui marks bing chi compile sāda leilaga, ithumwui amarakli Ayok, Mister Ayok Vashum, ithumwui alungli rāngarummida lei. Chieina yaruina request rāda lei, Tangkhul laa, English laa khanganāva samphang rāshumhaira. Kapo laava manganākhuilākranga, chieina nali kapo laa request hishongwui eina rāda lei, chieina nana hishong kashokmida kapo laa chi akha sāmikhavai nali saklāk eina poda lei. Mister Ayok Vashum from Khuingai village. Pangzāda lei. Thank you very much, NCGT. Nathumwui chakmai hi yanglaga ili thāda ngamangailāka. Kathāda meeting hili mi chak mathāla rā kajikli ili phamdamne. Ithum mara chi mayar mar kathāli mingtongli kapam hi mayar ngalā khamathā ngavaimane. Mayarva achak chak sāla makaimane. Kha ngalānaobing achak chak shibing makharā phai. Ithum ningli kachungkha morei phungde. NCGT wui khavāt kachungkha lei. Angthor, ojāli member hāngdala, mei thot, thot chang, NCGT katong maningmana. Tusom pasini ko thotna. Rā chivak chi Khulina thot, achingvak New Tusomna. Hi Ponte vak Tusom CV na. Iramwuili thotmihaowa chi, nganak sim sālu Tusom pasi chang. Thāda clear, iyo, thāda spirit and clearly Lok Sabha. Thāda hānghaowa kajina minima Lok Sabha kaji. Yaruili hānghaowa kajina chang. Yana, ina maringkaphā akhava, NCGT wui kathānnaobingli maringphāmana. Phakzā atamli i hili kanung kanvā sāla ili khipāna kaphā zāsa mahollāk. Yo. I lui thari, shim thari mang paihai mdin huli. Chieina i machuklaga iwui science grade hi upgrade science spirit hi leihailo. Phaningvālaga, mor kahui, mor kazā, mor kahak, NCGT wui kathānli. Nava ina vāyang kaji sāmalim chi har akha, amalim chishat maningakha tharuk mang katat kajina. Phei maring hiran chang. Ningai malungna mayui kasang chiyo. Harphei chi akharukli chiking sālaga kasang da ya. Chalaga ithum yaruipana pheisā ngasai sangmida lei. Chalaga yaruili kapang phemilu, pang kaphemi, pang phemi. I NCGT Silver Jubilee na, Diamond Jubilee li katonga zangrāhaina kha, ili thingcharnao akhala mila. Achiva, achava, i ngahāmi ngi ni ili chang. Ai, ningkachāng maningmana i. Kha, ningshi khangarok hi tarākha sai. Ta kathi thang chiya, thihai chang, leishi chang, chi khaning chi. Kazingramwui eina hanunglaga, kuili phe kaphe. Ai, kazangai. Hena, aruiwui laa chi, ina, i zanglaga kasā hi kapai maningda. Pastor zara awang ngachang. Bible commentary makapābing matheimara. Century kayākhali shok. Khipāna kap, title khani mamang malu. Nanili exam thālaga kachangkhava, activate sālaga khuisang jina. Aja nanina, i zanglaga ili mimi kachang, akhong teplaga 24 volt eina nai kachamra. Nai kakacham mang maningla, nai katoto la dai. You know? Ai, Tusom CV pasi mathānai. Khavāt khi leikhala, khi khavāt lei chang, kharā rātalo. Iya hānghaowa, iwui khangachā. Ai, katong paisarai. Kha sāvātda lei. Sāvātda lei jiakha reply la masāla unghao. Aya VA bing rālaga, khi vātkhala sāvātda lei jiakha reply masāla unghao. Thākha chi khavāt leikahai maningmala. Iya khavāt khala kahāngda. Kha tarali kahāngla, tara vātda urok shokda lei. Yan tara aman maleimana. No confidence. A proof. Ai, chithā sai. Chieina, kapikdala mahāngroksa cho. Sāzalaga director khanili makapikmei aja. Kali khanini kapik sākha. Khongrong ti rākhak ni ora ara. Ha. Ai, pheisā va, chithāla ina. I question you. Reply to me. Kachangkhava ninili director va, aja wui just masangpaimana. NCT khanao khanali chang. Aja last warning haihaosei. Ina director sālaga ili just sangkha i mi mihaora. Maningla, chi maningakha Tusom khulena, nei harva kachi ili mi phlungra chila. Yan tuplak hai outreach. Khangateili khuiki chila. Chithāda sālu kaji ina, thāda machin khami jihaoli. Ojā ngarā, nganā shim sālu nathum Bible katam chi aremwui ni, aremwui ni. Chithāda sāi kaji ni va, phomrai tuili maningmana. Thāda hāngkashokli chānhan chi, iwui chi chang, pronunciation china, vak kathak kaji eina. Nathum thāda kukhuimei. Ningshi kachang sāhaira, ithumla khareli kapiksai. Yur sāri long, chongsangla chacho, akapa chi i katharna. Ili matheimara, iya theihairasai. Kazang 2014, 15 li, anili capture sāra kajina ina chama. Imphal li pamsāya. Khuman Lampak, Mantripukhri, Awang Piusi, Tilpati, Jumi Villa chi iwuili kaidei. Zakkashibing zatkhavai akhur akha katong thei chili. Kha anili capture sāsi chi i Vareshi mirinli hamsanghairasai. China masākapai. Ringphāwon chi mi kaina arui chungsangla chachona, news pa chi. Speed kana kazangkha de. Kazangkhava yaron ngalābingna hui, yaronnaona huiki kaji athumlila. Kha no character. Acham aram chi manghairu thui jiniva. Na, chi, ai chithālāka. Eina, kathā, ili laa sālu jila. Ai ta athang NCGT wui arui khipā khalei, Ojā David na kapiki chang. Thamti tākhavaili hingku pamda lei. I hili rai chikha machipatpai maran thum. I chiwui area li evangelist ni, out evangelist ni, nava home evangelist ni wo. Hingku chikha ngachānwui eina ashi pondrik sāni. Chiwui thili New Hingku, Old Hingku, Yizo, arui Sinaram khikhala tālaga Tumu chiva kaina vao jila. Kha ana Thamati, Thamati jan yo. Hi mandir maningne, arui Punjab ashina Thamati, Thamati laa sā jin di. Chieina aya ina matakhak haiya, Mercha Ningshing, Mercha Ningshing. Mercha chikha Hindi eina kasā thei jinda. Merchi chikha kasā thei ava. Mercha chikha kasā thei ava, hoi jang. Chieina Tangkhul ngaleili Mercha chikha kathā hili pamda jang. Nishi sangnaowui chi tharkhuihaolu. I manganāngaimane. Cho. Laa sāuke. Ojā Imdar ili. Ojā Imdar ji. Chonai inina khareli kapik sāda jang. Iya kapo shipaili mangachimde khareli. Kapo shipai hi mangmalak sina arui atam kateo upgrade sākahaine chi chi. Iya theola. Ini zang kaji pass ngathing kaji. Captain jang. Al English mashālaga ya. Come, kaji. Yes. Ithumla. Chi ina chinaoli reng sākahaine. Chi shipai pa chi English mashālaga. Your India, jide. Hiva hi mangmui ji itheihaila re. Iwui sona chonana, yes, kaji. Ina no. All India Imphal Radio Ukhrul District Chingai Subdivision Konyak Villages. Chieina chonana, oi, thākhaili na jail vāngaira ji. Sangda matilu. Thākha machipatmane ina hāng. Ya, ava mashāda mashāla. Oh, oh, ji. Oh, oh, ji. Ya, ne, ina, your Burma militants? Ja, yes. Chilakha chiwui chi mangahānpai chi ajang, Somranaoli hokhuilaga jang, khalatmi ngasakte. Ojā Rathong theire, ili na thei jang, naramli kazang atamli jang. Chi hingku, Supra chi matheira. Supra chi iwui mate iya, shili, ali shili vi sik kasān chi. Ya, i cho chiva queen kan haire i. Naramli sāthase jiakha, pailāk eina. Pheisāwui ningai jang. Chieina naoda kazang atamli ili welcome mathālāk sāmilu hi hāngngai. Ai cho. Kapo tuine. Ojā nini kapo tui sāthure. Kha Mandalayli khamatui chiya, ni masāmare. Arui nawui ngasotnao Jonala kahaire, chieina Jona A Shatsang, alila hozangai, nali company mikhavai. Ojā Jonalila welcome kasā sāda yarui katongana kachi pāng phemise. Ojā Jona hila khuingaiwui einane. Ani ngarumai kava stage ya maithaonao kajine. Ai, na samo. Oh, ya bia. Ai, up to. You're speaking. Hello. Ningshire, iva azu kharāne, ang thor. Kha hithāda, phālailunlo da sāda khalei chi ningyāng unglāka. Ili Reverend Chona hoi. Ningshilāk haira. Hi ta atamna sāngna makhuisa. Kha kateokha mahānga. Ringphālāka. Vareshi otsak hithā phungki kajina. Arui ina hili kapda khalei, nathum yangakha ila hi Vareli katheimilāka da phaningра. Same. Nathumna chi, ithumna chi papamei. Ngarai chi. Ya, same price. Ya, ya. Chieina, laa hili kha, eina athang ina chi sāthā chi chang. Ningmimara. Phākholi kajili chang. Pākholi se. Pākholi da, chieina i sungli va, chi, athang nana kahāng chi. Oh. Absolutely right. Absolutely right. Ana kahāng chi mashungnei. Ai, china mashungde. Athang vāhong ngatangmi chi. Oh. Ana sā mashungna chi. Seinao machi kathei thāda, thāda, thāda. Ai, mai. Chiwui laa. Ilāka kachi ma, ma, ilāka da yang. Zingkum va 95 years. Ma. Ma. Mashunga wui chi. Ta matek matek laa khani kathum sālaga taowa chang. Nathumli atam khavai atam sāka. Ya. Ta guitar singra kha, thāda. Ai, masingsa, guitar masing chang. Ma. Mei. Ayo, ini handset masārang ya. Oh, sorry, sorry. Ai, iniwui thāda laa leichinga, nathumli shāchingaira chang. Kharewui chang. Malaihai lei arui ya. Verse kathum tim vāka thāda short, short eina chang. Short to apply to me in public in city. Hi Somra kanda laga arui khikhala, humlem tāshunglaga akha malemla uja chang. Tik khalei pam chi. Chiwui ini pressure vāwo. Kazingram mazanglapai, zanglapai chi khanaowui tuina. Yeah, start mission. Ki, ki, kapra ki, ko, pa, pa. Ni pu, chi, pu, chi, kam, ya, ni, chi, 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 cha, pa, ra, sa, cho, ra, sa, cho, ra, sa, cho. Ki, ki, agabara hi go ba ba. Ni pu ni so suma ni ko ya cho ni. Ro sa cho, ro sa cho, ro sa cho. Women Society kachungkha ini huikhui. Pheipāng masangmana kaji iniwui di. Aruiya Somra kansanglaga arui Old Kongkai longwui Middle Kongkai jang. Chivak ungsāna ini. Kakhalatva teokha tānalapai. Ithum chili pharak sangmi maningla. Thālala, mangā huikhui khavai da. Mai. Nani rāsālu, nani rāsālu, Jishu nani ta poli chayo, mi na ni a pi sa. Havao la ni chubi. Lao lao miao miao miao. Shithao le ori le. Nani rāsālu, nani rāsālu, Jishu nani ta poli chayo, mi na ni a pi sa. Ningshire. Arui, atamna tarākha leiva ila, achon thang rāsi chiphāki jina kha i mar ot kasak leida makathu jina. Arui hili kapihaida khalei hi, hi chukmajalu, rimeikapta. NCGT. Ra? Chi abbreviation khikhala. Abbreviation chi hānglu jina. Chieina hi yanglaga mikumo hithai. Ayarli Vareshi wuklungliva zakshilāka chieina. Nathum, kajina. Nathum khalatta chang yanglu. Nathum khalatta chang yanglu jina. Chang yanglu, goodbye, Tangkhulnaobing. N na, nathum khalatta, C na chang yanglu. G na goodbye Tangkhulnaobing. Ai mashunga. Kathā mashung. Ai mashungnai ye khek khavai apā khala malemna. Thank you. Kha hili ginger kathā thaida. Ginger kaji ka ginger kaji khala jang. Ginger jiakha hui kajina da. Hui. Hui da Tangkhulnaobing hi. Manglā hi. Hui da sālaga okthuida lei. Malaolaga. Malaolaga. Ini thāda ngathum tu sui sāsa jiakha mic hi sound chi haknai di chang. Shao shao chieina thāda control sui shift masākapai. Chieina iramli, nathum arui education tarākha tamkhuira iramliva, ithum thotli lairik katam hili. Amei Benjamin Long, Ramthing Long, ithum lairik katam hili. Amei Benjamin li iram ojā Shimthanna chang. Oh, ithum class akhatlo. Ama khatlo. Oh, khatlo. Khatlo. Chieina Benjamin, chieina, oh, chieina, chong. Ayāwui homework chi pālu chieina ana aha aja pākahaina. Aha aja oko petra chi atamli ithum chi pāsāya ko. Chieina Benjamin li, ojāna cho, Benjamin, ojā, aja spelling sālu chieina. A, A, Q, I, Z. Da, da, da. A, A, Q, I, Z. Chieina ojā Shimthar chi malung vātkahaira. Oh. Chieina ana, ava malung vāthaida shorlaga chang. Oh. Good. Nali chipa tamchithei da. Ava good kaji shorlaga malung vāthaida khangda. Chieina iram Benjamin pana good kaji chi English li theisāhaola. Ojā ina sākhui. Nali khipāna tamchithei da. Good. Shorlaga. Good. Nali khipā tamchithei da. Good ya da awui ningli. Ojā ina sākhui. Aja kharang thui khang phiti kapai maningli. Chieina Ramthingli, Ramthing eina Nershanli cho, Manipuri pāra da, ojā Haopa. Kha machom. Shi hai. Shi haina. Chieina cho, Manipuri pālu chieina, Ramthing pava mapāthei, Nershan mapāthei. Ai, ojā iva ningli mapātheimana kha, yanglaga pāthei chieina Ramthing, Ramthing cho cho pālu, Ramthing pālu chieina Ramthingna ningkalaga. Arui Manipuri chi harkalaga, hamen akha zang. Mi akhana thingmun akha singlaga picture li zangsai wo. Chieina Ramthingna, yanglaga, hamenna lau tauri, mina auto pai. Laga chili picture khangatei mazangthu kida, kasai pamkahai, chieina ojāna. Kupaila da, ojā, chi himang pāthei, chieina. Next, Nershan, kajila. Chieina arui, awui chi mamashungla, Ramthingli aja va khri kajila. Kha makhrithu kida, awui chi mashungda leila. Nershanna, ojā ila chi pam pam me. Ai, chithālāka, ishi class na chang. Iniva thingkashai maleimada. Kha khangateiva thingshai shon. Thāda arui atam rikahai ini pāthuikahaina, teo chang. Ai, ningshihaira. Da hunkha mana, hunkha ngasamfu chi cho. Ningshihaira. Last one, last one. Neo master. Hiya Thailand wui laana. Thailand ma, nawui apāng ot sālu, nawui apāng ot sālu jina. Thāda agriculture shong eina kasāna hi. Niyoma, niyoma, ai se se doma doma, ti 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 ekazama, o lungkho ekazama, kapaza niyoma, la la so nima, o so se emaluva. O niyoma, niyoma, ai se se doma doma, di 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 ekazama, o lungkho ekazama, kapaza niyoma, la la so nima, o so se emaluva. Thanks. Hello, ojā khanili ningshi kachangkhat haira, ningyāng ungnaye, chieina yarui katonga pāng pheluishisila. Ningshi kachangkhat haira, ara next meeting liva, aniva multi-talented lamo, message la anina, preaching la anina sādalei, laa la anina sādalei, chieina next liva ishi area li hikathā mi zanghaokida, ithum laa kasāla mi kateili maholuimara, anili hora, resource person na anili hora, chieina ngarānmi sālu, next li nanili contact sāra sāra, ningshilāk haira. Ara ithumwui program vak mai ngareiluihaosa, chieina, interesting sālāk kahai ithumwui competition items akha vāthuiya, talent display hi sāhaora, chieina talent display hili judge sāmikida khaleibingwui aming pātāmida lei. Khare sāda Grace Home A Shatsang, kakhaneli Themchuiso M Vashum, kakathumali Yamila Vashum, ashi kathumna judge sāmikida leida leiya. Kala churches chishatna participate sāra, khare sāda Tusom CV Baptist Church, Kuingai Baptist Church, Chingjaroi CV Baptist Church, Kharasom CV Baptist Church, Soraphung Baptist Church, Jessami Baptist Church, Tusom Khullen Baptist Church, kala New Tusom Baptist Church, da hithāda church chishatna participate sākida leida lei. Chieina ara competition hi khuikā khavai rimeithuida judges bingli atam mida lei. Rākazip kahai khararnaosan, naoshinaosan, kathem makathem, kapang makapang, saikorali judges bingwui mathun eina ringkaphā salam miluishitda leiya. Themmeida judge kasā maningmana. Ngazanlāk sālala sāmilu kaji eina ithumwui khangazan chila thāda nai pheinai sālaga Jishu Khristawui mai yangda judge sāra kajina, talent display li arui ithumna kathum eina yangra. Creativity khare sāda, kakhaneli stage presence, kakathumali quality da kathum hi yangra, hili tharmi khangai akhan hada leiya. Kathum hi ishi judges kathumna, avava hi avavana yangra kaji eina, chiwuivang eina arma result kashok atam hitharan hili yaruili theingasakngaiya. Ina khayangwui chili, ina iwui shong eina yanglaga, hipa hiva kateomei mihaosana, hipa hi kachungmei mihaosana, ji sālala, akhawui shong eina teomei chuikhamei hi leiya kaji hi yaruili tharmingaiya, chiwuivang eina ngazanlāk sālala ithum sāmikahai chili aram yaruiwui ningli, ai, ashina khuihaolupai da phaningsālaga result chi ngateida shokhaila leisāpaiya. Ashina khuimarāhaowa jilaga ashina tāhao, ashina matāmarāmana jilaga kākahai leisālapaiya kaji hi yaruinala phaningda leira. Kha judge kasā hili ithumna marks khami, points khami atam tharan chili points kathum hili avavana ngatei ngateida yanghaokida khangatei kateokha leisāpai kho. Khristawui mai yangda result kashok atam tharan chili nathumnala mathān natup mayāmilu, ithumnala mikchang mikkhai masāla, ithumwui thāda theikhavai eina tangda Khristawui mai yangda mathālāk eina yangmikhavai sāga kaji hāngngaiya. Participate sākida khalei participant saikorali mathālāk eina sālu, confidence leilāk eina sālu, ningai mathālāk eina sālu, mili ringphāngasaklu, nathumwui talent chieina Varivarāwui ming tekmateiranu ji hāngngaiya. All the best to all the participants. Judges li ningshihaira, tazak eina ngarakzak hāngmikahaiwui vang. Ara ithum khare sāda talent hunt hi serial number 1 eina yangrumsa. Chieina serial number 1, lottery shupkahai athishurda maron maron rāmiranu. Tui chungnao matuihaida points hi malaida mahāngmithu china, excuse kasāmilu. Creativity li 35 points, stage presence li 35 points, quality li 30 points da 100 points eina yangra. Serial number 1 na atam khuimiranu. Guitar darkar kasābingna stage li samphangpaira. Saikora sāpailala, kannāser kaji maningma, kha okathuiwui mibingna ot saikora kahaosāda. Chingri kahai phāzatda lei, okathuiwui mi saikora masamphangrarra, chingri kahai kashāng kathengnala maning, Jishuwuili chingri kahai chi samphangra. Ot saikora sāpailala, kannāser kaji maningma, kha okathuiwui mibingna ot saikora kahaosāda. Chingri kahai phāzatda lei, okathuiwui mi saikora masamphangrarra, chingri kahai kashāng kathengnala maning, Jishuwuili chingri kahai chi samphangra. Ningshilāk haira serial number 1 li. Ara serial number 2 na atam khuimilu. Check. Iwui aming Chonchi hoye, i zingkum 15 zatlei. Iwui aming Frida hoye, kala ila zingkum 15 zatlei. Ini arui hi laa sārei, laa hiwui title na Somewhere. Within Temptation band na sāshok kahai laanei, laa hi soulful laanei. Laa hiwui meaning pānava, ithumna thangkha mathangkha ithumwui eina kānthui kahai mibingli vāsamphangluilākra kajiwui laanei. Katai kiri lo. Lost in the darkness, hoping for a sign. Instead, there's only silence. Can't you hear my scream? Never stop hoping. Need to know where you are. 'Cause one thing for sure, you're always in my heart. I'll find you somewhere. I'll keep on trying until my dying day. I just need to know whatever has happened, the truth will free my soul. Lost in the darkness, try to find your way home. I want to embrace you and never let you go. Almost hope you're in heaven, so no one can hurt your soul. Living in agony, 'cause I just do not know where you are. I'll find you somewhere. I'll keep on trying until my dying day. I just need to know whatever has happened, the truth will free my soul. Wherever you are, I won't stop searching. Whatever it takes, need to know. I'll find you somewhere. I'll keep on trying until my dying day. I just need to know whatever has happened, the truth will free my soul. Thank you. Mathālāk eina present sāmiluihaira, serial number 2 li ningshihaira. Aruila serial number 3 wui eina khayang samphangluisa. Ooh, Capri is my life. Enjoy the life. This is not the talent. What is talent? Talents, the Harmonia of Apology and the family of background. However, we find the refine it, this knowledge in this type of talent is show. Is to be abundant and right to save to everybody, human being, to love to man being and opportunity. How can read the in the personal of life, isn't it? This is called talent. What is NCGT full form? Tell me if somebody know, then stand up and I give you, give one X. NCGT means a full form. Nobody come can down. This is NCGT full form. Tangkhul tui eina khalatlu jiakhava, na chi gaharnao thai. Hili rālala i mashā yaronnao thālala, ilila gaharnaona da shanaona mangahānmimada. Chieina ara ishiwui hi neighboring church maholimra. Na chi gaharnao thai da next NCGT paliva ho hi china. Ajawui ishiwui topic hi, is there more like life than this? How? How it's become is there? Mi akhana is there more? Nawui khalalei shokda mi akhana pida leilala a sikka masikli khalei da yangmirane wo. Chili more than like this kajidala. Akhana ina sā ava akha shailaga, mayangkhavā chitharan, mi akhawui tar kazang atam chili vāmi shailu kajina wo. Chiwuivang ithum NCGT hi zangda khaleina wo. Kakhane topic. Kakhane topic pa hina, how can I make the most of the rest of my life? Iwui mirin hi katharan kuphora. Khipākha matheimana yang. Yangra arui, ishi khayāshi khangayi Tusom Siwui pastor hi iliva rākha, arui support zake. Kathā ho squarer, big squarer, in black squarer thāda. Thālala awuili makun leida, Abraham Lincoln thāda. Ishi Tusom Siwui ojā, Timothy chila. Hi, iya, NCGT rākhare thang hon hiya, Abraham Lincoln chi aktoka, hili citizen mikahai khalei jinda. Kakathumali, I hope that fix in a world that broken. Iwui ning kaikahai kathāda tuingashit sāra. Vare eina ithum kathāda tuingashit sākhuira khalei jiakha, na iwui seihā kasā tungli leiwo. Seihā kasā hi kathāda sāra jikhala, ngayā mi makathei atam chitharan, miwui shim khongnaili vālaga chaplaga seihā vāsālu. Chithākha nali mina shitsange da theira. Kha na khalatta seihā sākha na khalattava, khipānakha na shitsange chi matheimara. Chieina mi avāvawui kasak atam khalei chitharan topic hili rinda, is there more life than this jiakha kathā jikhala chi matheithura. Chieina arama living a Christian life hiva makun leilāka. Living Christian jiakha ithum hi Christian yurli okthuida khaleina. Kha phasāwui shong okthuida leiakhava arui dukan sāda khalei hi ithum hi Christian la? Maningla? Chieina mi akha akhana ithumna apologetic of facility in my life kaji hi ithum ringlaga okthuisa. Athang nyao nyao jiakha meow meow jikhala. Athangwui ana khamji. Apong kachāng kachini lele ne ham ham meow meow. Lele ma ichin he ichupa. Ichupa re, no amya ne, aniu khong re, ilungka re de meow meow re lolo. Pontri ma inu kala itu hale inu menep phane soso ilu hade meow meow chamin sabibi. Haodele ilu kare amya amung chure. Myaluna lubinere tamin sabibi ilu myada labide Jisu bare. Thank you. Hina iwui talent nei. Ina mi wuknangda leilaga i aruirui sāda khalei hi iwui mundui khangasak hina iwui talent nei, ningshilāk haira. Serial number 3 li ningshilāk haira. Arui atam hi serial number 4 na stage kakhuimihaoranu. Check, check. Serial number 4 li ningshilāk haira. Ara ithumna serial number 5 li atam miluishitdalei. Serial number 5 na atam khuimiluishitranu. Hello, hello. Oh, check. Iwui laa hi iram tuili kateokha zanga, i Tusomwui eina. Iram tui kateokha zanga. Hi laa hina kahāngva iram tui hi, iram tui hina kahāng hiva atam leiluimana, morei kaphungbing kachot chang samphangra kajina. Laa hi amei Vakto Shimringamna kakapi laana. Ithum katonga ngahānungsa. Matumla mate amakha noriroi. Pa phunge phamachokha noroi. Matumla mate amakha noriroi. Pa phunge phamachokha noroi. Yaokasang atam, khar kashok atam, hatkakhui atam, kazip kakhui, ngavāmihai Varewui themsā kachichā chotman chi samphangserra. Matumla mate amakha noriroi. Pa phunge phamachokha noroi. Atamna leilakha yaosang kahaibing, ringkaphā mirin chi samphangserra. Ngachang makāla yaokazatabing, kakhanang kachot mirin ngasāra. Matumla mate amakha noriroi. Pa phunge phamachokha noroi. Pa phunge phamachokha noroi. Ningshire. Serial number 5 li ningshilāk haira. Ara latluida ithumna serial number 6 wui eina khayang samphangluishitra. जो लहू मेरा बहता चला। है जो लहू मेरा बहता चला, देखो जुनून मेरा कहता चला। ख्वाबों का था मकान जो ढहता Serial number 6 li ningshilāk haira. Ara serial number 7 li atam hi miluishitda lei. Hello. Iwui amingna Eton hoi. Kala ina zingkum, iwui zingkum kane. Kala ina arui sāki kaji hi weightlifting. Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet like Fanta, Fanta. If I tell you say I love you, no dey for me yanga, oh yanga. No tell me no, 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 oh, oh, oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, whoa, whoa. Shawty, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. I see this fine girl from my party, she wear yellow. Every other girl they do too much, but this girl mellow. Now in my fine situation, I go use they tell her mellow. Finally, I find way to talk to the girl, but she no one follow. Who you gonna phone for one? When you know I come for one? Then I start to feel a bum bum one. But she dey give me small small one. I know, say she sabi pass it down one one. But she feeling insecure one. 'Cause her friends go they go my light ring go on. Go they go my light ring go on. Ningshina haira, serial number 7, mathālāk eina present sāmihaira. Ara hi mi matina kakhang hi mi akhana khanglaga ithumli sākachitheina, chieina judges bingnala chi yangngaiya jiakhava try sālaga yangpaira. Ara khanaowa sāda serial number 8 li atam hi miluishitda lei. Ningshili shuithaira, ara ishiwui talent display competition hi hina khanaowa sākahaina, chieina ringphālāk eina ithumna yangkhuihaira. Participant katongkhawui vang yarui katongana pāng kaphe miluishitsa. Ishi area li kachangkhat laala sākathei mi kachungkha leipapamda leiya, kapang mila, khong kathei mi, kala pheipāng ngatha kathei mila kachungkha leipapamda leiya, yanglaga ringphānāya, ithum kachangkhat eina katom ngaroklaga tamkhui ngaroksa kaji hila hāngngaida leiya. Ara competition items hi hina khangachang sāhaira, chieina khare competition ithumna group song competition khuikā kahaiwui result declaration hi chitheimihaora, chieina result hi declare sāmihaolu, ningshilākra. NCGT wui tuiramli leida khaleiya yaokahomabingli kachat sāda lei. NCGT tuiramli leida khaleiya yaokahomabing, nathum saikorana meeting hi kupngashida pastor quarter li ungkhavai ngahotta lei. Kathā program maringphāda lei? Ringphālāk lei yang. Okay. Arui khare sāda singing, group singing competition li zangkahaiya choir wui laa khanganli zangkahaiwui result hi arui declare sāmikei. Hili group tharāna participate kasānei. Da katongali first prize hi mamipaithumada athumna apong kachungkha eina yanglaga ithumna laamangli khayangmane, nganālaga khikhala kasāmane, churches bingva area kachungkhali kaikhana beating li, kaikhana tuning li, kaikhana pronunciation li, kaikhana harmony, presentation, uniform, key da kachungkhali yanglaga athumna athumwui mark chi khrupser hailaga first, second, third chi hithāda mark chi hithāda leida leihaire. Khare sāda participate sāmikahai nathum thālāk eina sāmilāk haire, katonga nathum apong akha eina akha einava mataingaroklaga yuingaroke kha khrupkhuiserlaga ithumwui first, second, third hi out of 100 points li 60.5 samphangda Jessami Baptist Church na third samphanghaire. Yarui katongana pāng phemisei. Honda ishiwui prize hila ishiwui president wui eina rākhuimihaoranu. Jessami Baptist Church wui choir director na rāka khipānakhala ishiwui president wui eina nashiwui prize chi rākhuimiranu. Yarui katongana pāng phemisei cho. Athum laa mapi mapamla kharok thenglāk eina tamthathailaga khayuilāke, athum deserving sālāke, ithum pāng kaktom sāda ithum katongana pāng phemilāksei. Congratulations once again to Jessami Baptist Church. Kala second hi out of 100 li 61 samphangda, second hi khipā tamrao? Chingjaroi CV Baptist Church na second khuihaire. Katongana pāng phemisei. Mark point hi akha einala mamataingarokda leimane. 0.5, 0.5, point half, half eina mataingaroklaga khuida khaleine. Hina kachitheiva competitive sālāk eina sāmihaire. Nathum mathāser, thālāk eina sāmiser haire da kachitheine. Congratulations, Chingjaroi CV. Ara, first hi out of 100 li 61.5 samphangda khipā hinamra? NCGT na tāpapamei. Ishi akhala akhala ishina khui, ishi NCGT wui alungna khuipamei. New Tusom Baptist Church. New Tusom Baptist Church na 61.5, 0.5 mang eina matailaga ashina first samphanghaire. Yarui katongana pāng phemisei. Shokmilu, ishi president wui eina, ashina samphangda khalei first wui amount hi 20,000. 20,000 ko. Singing competition wui prize Amount hiva chunglākda lei, 20,000, 15,000, 10,000 da. Ningshilāk haira, congratulations, New Tusom Baptist Church. Ara hili consolation prize, consolation prize hila ngarānmiser haida lei participants katongawui vang. Kharei sāda Chingjaroi Ngachaphung Baptist Church nala hi shong rāda nashiwui consolation prize hi rākhuimilu. Chingjaroi Ngachaphung Baptist Church. Athumlila 5,000 samphangda lei kho, pāng kaphe misersa. Chingjaroi Ngachaphung Baptist Church, ningshilāk haira. Chiwui thili Khuingai Baptist Church. Khuingai Baptist Church nala rākhuimilu, nathumwui consolation prize 5,000 nashilila mida lei. Khuingai Baptist Church, mi akhana marākhuimipaira. Kala chiwui thili Tusom Khullen Baptist Church nala khangarān sāmihaisālu. Hi Khuingai Baptist Church. Chiwui thili Tusom Khullen Baptist Church nala rākhuimilu. Chiwui thili Soraphung Baptist Church nala consolation prize of 5,000 hi rākhuimilu hishong. Soraphung Baptist Church. Soraphungwui thili Kharasom CV nala ngarānmihaisālu. Soraphung Baptist Church, Kharasom CV Baptist Church. Kharasom CV Baptist Church wui thili Tusom CV Baptist Church, host church nala hishong rāda nashiwui consolation prize 5,000 chi rākhuimilu. Kharasom CV wui thili Tusom CV Baptist Church. Mathālāk eina sāsera, nathum katonga ningyāng unglāk eina sālāka. Kala khanaowa sāda Wahong Baptist Church. Hiva Wahong yaokahomali rāshokhuingasakngaida lei, chieina yaokahoma, Wahong Baptist Church wui yaokahoma ojāna hishong rāda rākhuimilu. Kachikathā churches mi sākahai leida leila arui chili? Okay. Wahong Baptist Church wui pastor. Na, phana, mazangfulu, mazangfulu. Ishi Wahong Baptist Church li kachungkha ningshi. Ishi Wahong pa chi hi yaron ngalāla teolāka, maleimana, kha ojāna yo. Varivarali masot khami hiva yaron ngalā mazangkha, ithum preinao gaharnaobingva masāpaimala da ana khomkhuilaga preinaobing, gaharnaobing khomkhuilaga aja competition hili zangkashapta. Ishi Wahong Baptist Church li kachungkha ningshi, pastor li cooperation mida, pastor wui kahāng nganāda, hithāda nathumna rāsākhami chi kachungkha ringphai, hithāda pastor li cooperation miakha pastor bing kachungkha ringphai. Varivarana ishi Wahong Baptist Church li somiranu, ishi NCGT wui shong eina appreciation sāda, envelope extra hi ashili mida lei. Okay, thākha honda atam makhuikhavai arui talent display wui chila result shokmihaoke, honda prize chila yaomihaoke. Aruiwui group song competition tākamaina judges bingna talent display hili apong kachungkha eina yangngai, creativity, stage presence, quality, hikathā yangserlaga out of 100 li khayang tharan, 79 point half samphangda third place hi Jessami Baptist Church na samphanghaira. Talent display third winner, Jessami Baptist Church. Hishong rāda ishiwui President wui eina prize rākhuimilu. Congratulations. Ningshilāk haira, aruiva second place hi, second position hi out of 100 li 82 samphangda New Tusom Baptist Church na second place samphang haira. New Tusom Baptist Church na shong rāda prize hi rākhuimilu. Aruiwui athumna samphangda khaleibing hi, third position li 2000, second li 3000, kala first hi 4000 da prize hi hithāda ngaranmihaida lei. Ara, first place goes to 82 and half samphangda Chingjaroi CV Baptist Church na first khuilāk haira. Chingjaroi CV Baptist Church ishiwui President wui eina rākhuimilu. Ashi hi sokhami rāzangkahaina, aya chi ishi hili sale and exhibition kasā chila ashiwui avachala chi shaiphālāk eina shaikhui kachungkha hāngrāda, kachungkhala taila tai papamda ishiwui VIP mess li ashina chi shaikhuilu da mirāya, chiwui sokhami samphanglāk haira. Congratulations, kasā lam thālāk eina sāpapama, nani well deserved. Ishi join khuimilu. Cho, photographer. Photographer maleilui chila. Oh, thank you. Yarui, kathā, maringphāmana ya. Maringphāmana theisan khuiya, malaikahai ringphāya jina. Participate sāmikahai participant saikorali ningshihaira, ringphāhaira kaji hi hāngngaiya. Khanaowa, chili lam thāmeida, kashungmeida, samphangluishitsa, khangahān kachivali, maikhayā kaji, saikorana samphangai, kala position chi saikorana masamphangmana kaji hi hāngngaiya. Ara ngachang khavai sāsa, arui khangachang hili winner team, group song winner team china thānlaga laa sāmira, chithākha ithum yarui saikorana seihā sālaga ngathānsa. Mangachang chaorangkha ina laa akha hānghaoga. Competition li kazangbingliva ningshihaira kajiva kachungkha shi hānghaira, chieina inalava chi mahāngluikha shapsāhaora kha judge sāmikahaibing, ya, laa competition li kala talent hunt competition li judge sāmikahaibing nathum katongalila ningshihaira kho kaji hi hāngchiphunhaoga, ningshihaira. Ara ithumwui kakup masot laa hi aja ithumna group song competition sākahai Khokharum Laali 365 hi winner team na thānlaga ithumli sāngarumra, kala kakup seihā hi Ngachānso Kashung, Pastor, Chalo Baptist Church na sāmilaga hithāda program ngachang khavai sāsa. Arui ithum hili mangathāng chaoranglaga decision khuingai akha leidalei. Ishiwui official program va ashama chili church li flag chihoi sālaga kupsanghaora. Aja ngayā hina kupsangkahaina. Kha hithāda yaruiwui einala nganākharā thāda pokharā kha leidalei. Ashama ishi program kuphai sālala hili hunakha ithum masot khonwui laa chila nganālaga kala ithumwui arui athang Ojā John eina Ojā Ayokla leidalei, iramli peace da, iramlila phaolāk kahai leidalei. Kala Tusom Khullen wui einala choreography bing chi thāda items va khalei dalei. Chieina yaruiwui ningra, yaruina pamsei jiakhava apāng khangkāmilu, khavāwui eina ngasoda kha ngasāmhaosei chothaira jiakha arui hi decision khuira. Chieina armor sound system bingna setting sākhui khavai. Chieina chi decision khuilāk haoga akha shi. Chieina kathāsi yarui ashama mapamsi. Arui kathā ashama laa masot khon pashiwui nganālaga catering pamsei chi mayāserhaila. Pangmeida. Cho, khikha mahāngluike, ningshilāk haira. Khanganing eina seihā sāsa. Leikashina pemtingkahaiya Proho ithumli Kasā Akhava, NCGD luiyamli nawui leikashina hakmeihaoda, Varivara nawui tui phaningung khavai, kala nawui ningkachāng theikhavai da ithumli aja zimikshova nawui masot laa, laakhon eina, khakshot khamathā eina ithumli shākhi sāngasak haira. Chimang maningla Varivara luiyam hili leida khaleiya naongarā, khararnao san makhaila, nana ngatei ngateida mihaida khaleiya talent hi ithumli akha eina akha tamkhui shikhui ngarok khavai da, hikathā khamathā aman kasaka atam samphang ngasak haowa da nawui mingli ningkashi masot khamina. Kha matailāk eina Varivara, arui ngashun atam hitharanva NCGT wui trainer gathering li rāzangda khaleiya shiva shiva saikorali, nawui laa eina shākhi sāda khalei hi ithumli phaningkhui ngasaklākra kajiwui shitkasang kachihān leiya. Belshazzar awungana mungda leiraga atamli leida khaleiya mibing china Varivarā nawui mikyanli maningkachāng ot sāhaowa kaji hi ithumli laana shenglāk eina hāngmida lei. Nana tharngasak khangai chi makhao kahaiya mirinli ringhaoda, nawui kathara pāng china phākholi rākapida, khi hāngkhala kaji hi mathāda matheikhuirarthuwa, mikumo khangazanwui vangna. Kha Varivarā nana shichinda khaleiya nawui raoli khamashung chi hina da kharat kashok chitharan, nawui wungram shimānhaora kho da hāngkashok katuina. Aja zimikshova NCGT wui vang kachikathā message ngasāda leikhala kaji hi, laa hi nganāda khaleiya, laa hi sāda khaleiya mi kachivali bichar sāngasakmilu, machuk ngasakmilāklu kaji hi seihā kasāna. Mi kachiva ichichāwui moreiwui vang, ichichāna sāda khalei, vāda khalei chiwui vang, phākholi kapira kho kaji hi laa hina ithumli kasirda lei. Ichichāwui wuklung kapeo yanglaga Varivarā, nawui mangāli ithum kathāda leirikhala kaji hi, aja ngashunva laa sāda khaleiya, nganāda khaleiya ithum saikorawui wuklungli nawui mangāli, nana thangthangli ithumwui kasā kavā hi record sālaga ithum nana kathāda kapihaimihai sāni karang kaji hi machuklaga machukta makhuimana. Chiwui vang eina arui atam hitharanva leida khalei yaonaobing saikorana ichichāwui mirin kharing kharak phaninglaga nali ning ngateikakhuiya atam zimikshola ngasāngasakmilu kaji hi seihā kasāna. Ithumwui khangahān program ngarānngai saikora haokaphok eina thuilaga arui rāshungda nana thānmida chingri eina kupsang ngasakhai chiwui vang ningshiya. Ithumli ara apam hi eina chihomilu. Shitkasangabing ithum saikorawui tungli nawui chingri kahai Manglā Kathara china ngayurmiluishitlu kaji hi mikumo ithum khalatta khi kapangshap maleithuda, Jishu nawui ming singda seihā kasā, atam kachida Jishu nawui ming china khayui tekhamatei ngasāchingranu. Amen.